Þá ætlum við að ræða alþjóðamálin, öryggismál í Evrópu. Hilmar Þór Hilmarsson, prófessor, hingað kominn. Blessaður. Þú kemur alltaf hérna við á leiðinni heim til Akureyrar. Var að koma frá Ríka. Var að lenda. Talandi það, hver svona stemmingin, ástandið í Eystrasaltslöndunum? Sko ég var eiginlega allan tíman að kenna, þannig ég var umgangast nemendur og aðalega á háskólinn í Lettlandi orðin þannig að hann orðin mjög alþjóðlegur, eins og háskólar eiga að vera þannig. Þannig það eru mikið að nemendum frá erlendis frá, það er mismunandi sjónarmið. Og hérna og þaðan eða hvaðan koma þeir? Þeir koma frá, flestir koma frá Evrópu, getum Erasmus-kerfið sem ég sjálfur fjármagnaði með sem gestaprófessor. Svo koma þeir frá Miðausturlöndum og Asíu og hingað að þangað, þannig að það eru mjög mismunandi skoðanir sem koma fram. Og ég held nú að tala við þessar nemendur, ég meina auðvitað geta þau lesið hvað ég hef verið að skrifa þessi mál undanfarin ár. Þannig að auðvitað alltaf við sætt á nemendur fyrir að segja sem halda að kennarinn vilja heyra. En mér fannst þau samt sem var svona raunsæ og skynsum. Þau fá bara, ég læti bara leggja borð vissa staðreyndir og vissa atburðarás. Síðan fá þau spurningar og þau þurfa að greina það. Og ég held að allavega nemendur sem ég talaði við sé átt að sjá því að þessu stríði líkur ekkert með einum fullnaða sigri Rússlands eða Úkraínu og Úkraína ekkert alveg í NATO, það ekkert að fara að gerast. Þetta spurningin hvað hægt að gera með Evrópusambandið. Það eitthvað sem að vera að velta fyrir sér. En það sem ég var hins vegar valið á hótelinu sem ég var svolítið sérstætt, þau var að mæta mótnan í morgun að það var allt fullt af hermönnum frá Kanada, frá Þýskalandi sem ég tók eftir og ég vissi það þegar það var þannig að hermenn, það voru hermenn frá Bretlandi held í Íslandi og síðan frá Kanada í Lettlandi og svo Þýskalandi í Litáin og það var hugmyndin var svo að það væri svona ofmikil ögrun að vera að raða inn bandarískum hermönnum en frá þessum löndum, þannig þetta er svona þetta er sérstætt að komin á venjulegt hótel og þetta er eins og einhverjar herbúðir allavega á þessum tímum þannig og það eru fræðimenn sem ég talaði við sem að ég var að segja að ég teldi ekki að mín skoðun er svo að sé ekki líklegt að Pútín sé að fara eða Rússland sé að fara ráðast inn í þessu lönd en maður heyrði alveg á fræðimönnum í kringum mann að þeir sögðu já þeir annarkvæmt gera það fljótlega eða að þeir bíða og safna kröftum og svo verður gerð árás á okkur og þá verið að uppbyggja upp landamærin, það verið að grafa skurði, setja dragon thieves, svo kallar, til þess að hindra skriðdrek og tæki til að koma inn í landið. Þannig að þeir trúa dóminókenningunni að Rússar hafi ráðist inn í Úkraínu og næst munuðu taka Eystrasaltslöndin og svo taka Pólland. Já, mér finnst létt að þeir gera það. Ég svo talaði við til dæmis norræna aðila og þeir töldu sem eru í bæði háskólum og eru í diplomasíunni og þeir voru ekki, það var ekki eins ábyrjandi skoðun þar en maður finnur það alveg að lettarnir eru margir hræddir og ekki síst eldra fólkið unga fólki kannski ekki minna að hugsa það en það kannski það margt að því að hugsa að flytja í burtu og mér var sagt frá því að það veru margir að kaupa sér einhvers konar íbúðir eða sumabústaði eða fjárfesta á Spáni eða einhvers þar til að undirbúa sig undir stríðið og það var líka sem ég frétti því ég var úti að Litháar sem eru ekki með landamæri við meilan Rússlands við Kaliningrad, þeir eru að útbúa ekki þessum plan, bara plan hvernig er alltaf að tæma landið að fjallaja íbúana eða út í það fer þannig að það er alveg greinilega mikil spenna þarna en svo var einhverjum og tilfingin er þetta svona yfirvofandi ógn, þetta er ekki svona bara ef ske kynni það er mikil pressa en svo voru aðrir sem sögðum aðalega þessir ellendir aðalega sem sögðu bara einfallega að Pútín ef hann hefði getað náð Úkraínu strax þá hefði hann haldið áfram, ekki meira þetta hefur hins vegar reynst verið flóknari aðgerð heldur en hann reiknaði með og taka 20% og kannski tekur hann meira töldu ekki að það væri hins vegar þá eru aðgerðirnar ef maður skoðar fjárfestingi hernaði hún er á þá leið hlýtur að benda til þess að menn séu mjög hræddir, það hefur verið að auka útgjöld til hermála mjög mikið í þessum löndum og maður sér með svo Póllandi komið yfir 4% af verkefni landsframleiðslu til varnarmála og við sjáum að til dæmis að Eistland komið 3,43% sem mjög mikið það verkefni landsframleiðslu sem að getur merkt að séu 8-9% af
ríkisútgjöldum. Það ansið mikið því að ríkisútgjöld heildir mun minni í þessu löndum heldur en á Norðurlöndunum. Það eru nýfrjálsvíkjulönd. Þeir eru nýfrjálsvíkjulönd, þetta er svona Friedman módel sko, flatir skattar var að byrja með og svona mjög lítið ríkisútgjöld, mjög veikt ríkisvald sem því opna líka möguleikana fyrir því að þegar það er verið að einkavæða þetta, þá er ríkisvaldi mjög veikt í að fylgjast með hlutum og gera hluti, þannig að þetta er dæmi svona einkavæðingar lönd sem voru og með veiku ríkisvaldi. Sko, Ísland er 3,43%, Lettland 3,15% og Litáen 2,85% og þau stefna sennilega bara í það sem Pólland er með og Pólland er komið fram við Bandaríkin eru 3,38% á þessu ári er reiknað með, ég er að þessu tölu koma beint að heima síðu NATO, þetta er bara áætlið fyrir 2024 og Norðurlöndin eru öll komin yfir 2%, Finnlandi 2,41, Noregur 2,2 og Svíþjóð 2,12 þannig að, og Danmörk er komin í 2,37 og þetta er náttúrulega mjög rík lönd, þannig að þetta eru þessu risa upphæðir, þannig að þú sé að stemningin er svo að miða við sko hergagnakaupin og útþenslustefnuna á sviði hermála, þá hljóta menn kannski hugsa sem svo ef þú vilt hafa frið, þá verður það undirbúið undir stríð, sem ég segja það, og þeir eru kannski undirbúið undir það, þeir eru að vera að leggja mikla áherslu á þetta. Þetta er sorglegt, sérstaklega með Eystrasaltsríkin, því þau þurfa svo mikið á því að halda. Að fara að byggja upp sitt félagslega kerfi og vera fjölskylduvætni, þannig að hætta að missa sitt fólk. Já, við erum með eitt graf hérna sem að sýnir sko hagvöxtinn í Eystrasaltslöndunum, af því að þarna þetta er næri við langa tíma, þetta er eiginlega þessi öld og þarna sjáum við það er bankakreppan, fjármálakreppan 2008 þarna sem að heggur þetta þarna niður og svo sáum við annað högg minna í 2021, það er COVID. Já. En svo sjáum við að það er að mynda svona annað högg niður. Er þetta afleiðingar af stríðinu? Já, ég myndi segja að þetta var afleiðingar af stríðinu en bara svo byrjar á 2009 bara til að tala um það er þyngsta kreppan og þeir eru með þeir eru með Norræna banka þarna sem voru mjög andvíð því að þessi lönd mundu fella gengið eins og við gerðum. Við gátum dregið úr þessu hjá okkur með því að fella gengið og við vorum með mjög mikinn hallar ríkisútgjaldsjóði hér á Íslandi. Þeim var skipað að halda genginu föstu, af því ef að genginu hefur breytt, þá hefðu þeir sem tóku lán átt erfitt með að greiða þau. Því þeir eru fólk á þessum tíma þegar kreppan var 2009, þá voru þeir með sína eigin gjaldmiðla. Það var ekki komið evrun á þeim tíma. Genginu haldið föstu, þannig að þetta var mjög þungsveifla og á sama tíma var mikill niðurskurður í ríkisfjármálum. Þannig að við fengið að sjá þetta kannski aftur myndina. Síðan kemur 2020 þá er það COVID og svo núna 2023 þá er niðursveifla. Auðvitað náttúrulega þetta er að hluta til af því að það er örgulega margar skýringar, það er að hluta til að það verður niðursveifla því það er bara mjög mikil orkumál og kostnaður eykst mikið í landinu. Lífskjarakreppan í orkuverðið fyrir okkur öllu. Viðskipti sem áður höfðu verið til Rússlands féllu niður. Já, þau eru náttúrulega þessi lönd voru ennþá töluvert mikið tengd Rússlandi. Þetta eru verri viðskipti við Rússland, mikil hækkun verðs á En síðan munu stóraukin útgjöld til hermála í þessum löndum munu ekki bæta hagvöxtinn? Nei, þetta er náttúrulega, ég líti á útgjöld til hermála sem sóun, þetta er ekki framleiðið. Þetta er kannski, þú getur kannski reynda að halda friðin, en ég myndi að það séu aðra leiðir betri til þess heldur en að byggja upp her, en það er bara að fólk getur tala saman eins og siða fólk og samið eitthvað. Bandaríkin getur haldið því fram að það væri aukning hagvexti vegna þess að þeir eru með mikla hergagnaframleiðslu. Rússarnir eru sjálfir að þessu, það er heldur uppi hagvextunum í dag, er hergagnaframleiðsla. En það á ekki við Eystrasaltslöndin. Nei, þú getur grætt á þessu ef að þú ert að taka Írak og kemst yfir ykkur auðlindir þar. Eða núna er aðalpunkturinn í Venezuela eða eitthvað þú getur komist yfir auðlindir eitthvað þá getur réttlætt þessu útgjöld nýlendustöfn, þá getur náttúrulega eða út með öflugan her Bandaríkin náttúrulega gríðarlega Írland með 3,38 þeir hafa verið að minnka sinni útgjöld frekar í prósentum það kom að því kannski sérna en allavega að þessi lönd, það sem er sorglegt við þessu lönd er það að það fari ekki kreppuna 2009 þá missa þau svona mjög stóran hluta af sínu yngsta og bestmennta fólki úr landinu. Þau lenda í því. Það höfum öll Eystrasaltslöndin.
Þau ættu í dag, ef þau höfðu þróað sér svo Ísland frá því að Sovétríkin féllu, þá ættu að vera 12 milljónir þarna, en það eru 12. Það eru 6, ættu að vera 12. Já, það vantar helmingi. Það svipað við varum 200.000. Og það er ennþá verið að því leyti, og það er ennþá verið að því leyti að þetta var yngsta og bestmenntaða fólkið. Þannig að núna hefðu þau þurft að fara í það, ef við sjáum myndin aftur, þau þurft að fara í það að þá svömmum við aftur. Ef þau hefðu þetta að fara í það núna að bæta sína stöðu og styrkja sig og gera bara fjölskylduvænni, halda í sett menntaða fólk og allt þetta, en þá þurfa þau að fara í að byggja hernaðarframkvæmdir, styrkja herinn og efla herinn, og það kannski kann að auka öryggið þeirra. Ég veit það ekki hvernig það mun teflast eða það verið stríð þarna, ég ætti ekki að hugsa út í það, en þess að sorglega því leita að þeir ná ekki að ná því ekki, og nú þarf þurfa peningarnir að fara til hermála, og það er annað sem gerist þegar þú missir, eins og það gerist áður, þú missir yngra fólki á landinu og yngsta fólkið, þá er engin leið að vera með velferðarkerfi lengur. Þú er búin að missa skattgrunnin úr löndunum. Sko, ef þú ert ekki með mikið ungu fólki sem er að vinna, sem er með til dæla góð laun og er að borga háa skatta, þá getur ekki að haldið upp í neinu almennilegu velferðarkerfi. Ég er ekki endilega að tala um norrænt velferðarkerfi, ég er bara að tala um eitthvað svona meðalveg. Til dæmis eins og Vísegrad-löndin, Ungverjaland, Tékkland og Tékkland og Slóvakía og sumir í Pólland eru með mun öflugri velferðarkerfi þó þau séu miklu fátækari en Norðurlöndin. Þessi lönd eru svona ekstrím, tekjuójöfnuður og fátækt í þessu löndum ennþá, þó þau hefði tölverðum árangri í svona nútíma væðingu almennt, en þau höfðu þurft núna virkilega að taka sig á og vera lífmælegri fyrir, til dæmis ég bara sé nefnir þetta mína þegar maður spyrði á, eru þau að fara að aðtóa með farmiða, ég var að kenna 3. ársnefnum í viðskiptafræði, skilur þau eru að fara að útskrifast. Það er þetta sem þau get ekki gert, af því að núna kemur það upp að þau finna sig óörugg og þau eru undir pressu að fara að kaupa vopn, þó að maður sjá ekki fyrir sér sko allavega yfirvofandi hættu, en þó veit maður ekkert, því að þessi lönd eru farin að senda vopn til Úkraínu, gaggjart í þeim með því skilaboði, skjótu þessu inn í Rússland eins langt þessu þau getið, og þá veit maður ekki hvað af hverju ættu íbúar í þessum löndum að vilja eiginlega fá bein átök Rússlands og NATO, sem er eiginlega maður átt að segja að það er margir í Úkraínu sem telja það vera lausn í stríðinu að skjóta langdregnum flugum bara inn í Rússland og espa Rússland upp þangað til að það verði bara bein átök á milli NATO og Rússlands. En af hverju ætti það að vera sjónarmið í Eystrasaltslöndunum? Sko, þau sjá ekki, sem ég hef talað við, alveg upp á sendiherralevel hjá framkvæmdastjórn Evrópusambandsins eða hjá höfuðstöðu NATO. Þeir sjá ekki að Rússland, sko, þeir segja bara, Úkraína getur gert hvað sem hún vill. Það kemur bara Rússland ekkert við. Þau horfa þannig á það. En sko, Rússland horfir ekki þannig. Rússland horfir svipað á þetta mál, eins og Bandaríkin myndu horfa á það ef að Kínverjar eða Rússar verið fættin að þjálfa Mexíkana og raða upp herliði við Mexíkó. Eða Sovétmenn að reisa eldflugapallakúpu. Já, þeir sjá ekki að þetta sé ógn við Rússland, og þess vegna vilja þeir berjast í síðasta masi og er að senda vopn til Úkraínu og vilja Úkraína vinni stríði sem við vitum að er ekki raunsætt og er að halla undan fæti á þeim, en þau vilja ekki horfa á þessa samningarleið. Svo er líka uppi þessi hugmynd. En ég er samt að spyrja því, af hverju ætti fólki í Eystrasaltslöndunum að vilja að Úkraínumenn sendi sprengjur inn í Rússland sem að maður myndi þá leiða til aukinnar stigmögnunar stríðsins? Hvaða hag sjá sér fólki í Eystrasaltslöndunum á stigmögnum stríðsins? Hugmyndin er svo að Pútín og Rússland skilja ekkert nema styrkleika og eina leiðin til þess að vinna eitthvað sigur, eða það er eitthvað, þannig að það er engi sigur í þessu, að það sé að sína. Þeim finnst það mögulegt að ná sigri. Já, þennan styrk, og það er ekki bara það. 25% íbúa þessara landa, Eistlands og Lettlands, eru á rússnesku bergi brotnir, og bara þegar ég var úti þá var að þingið í Lettland að samþykkja að var þetta hraðbanka, það mætti ekki vera leiðbeiningar á rússnesku.
og þannig verið að æsa fólkið upp. Þetta finnst mér alveg óþarfi, sko, ákveðum má ekki vera leiðbeiningar á rússnesku, við erum með leiðbeiningar á ensku, íslensku, pólsku eða eitthvað í okkar hraðböngum. Hætt á því að rússneski minnihlutinn þarna lendi í kannski svipari stöðu og Bosníumennin í Serbíu, í Júgóslavíu, þar erum við með dæmum þar sem eru svona stríðsátök, þar sem allt í einu þá gerist það bara hluti af fólkinu eru skilgreindir bara sem rottur og kakalakkar og missa bara öll borgarlegu réttindi. Er slík hætta í Eystrasaltslöndunum? Þú veist ekkit hvar hollust þessa fólks segjum að vera ráðast á landið, segjum að ef Zelenski nær því sem nú hann í Washington og hans aðalmarkmið að skjóta eins langt inn í Rússlandi sem hægt vinna svo mikið tjón í Moskvu eða St. Petersburg eða í Rússlandi að Rússar bara gefist upp, segjum við bara gefumst upp. Það er hugmyndin, sko. Og en ef að það verða átök, Rússar hafa bara sagt það að þeir muni ekki fara í stríð nema að öryggi ríkisins sé hættu og ekki beita kjarnorkuvopnum, sko, ég á við kjarnorkuvopnastríð, nema að öryggi ríkisins sé hættu. Þeir segja það. En það er bara sagt, they are bluffing, þeir eru bara plata, það er ekkert að marka þetta. Við vissum það alveg með NATO-stækkunina, þá var alltaf sagt þegar 99 þegar NATO stækkaði Pólland, Tékkland og Ungverjaland fóru inn og síðan fóru Eystrasaltsríkin, Slóvakía, Rúmeníu og Búlgaría inn 2004, þá var alltaf sagt Putin is bluffing, hann meinar ekkert með því hann alltaf gera neitt, við getum bara stækkað aftur og tökum næst Úkraínu og Georgíu. Svo bara koma því að sögðu upp úr og nú er alltaf sagt Putin is bluffing og hann er ekkert að meina þetta og þess að sé allt í lagi að skjóta inn í Rússland og valda sem mestu tjóni og Zelenski segir bara svipað á Netanyahu að Bandaríkjaforseti hann gugni alltaf, þetta er gamall maður sem getur varla verið forseti lengur, hann er gamalmenni og ég get fengið hann til að gera hvað sem og það sem Zelenski, ég sá bara nýlega frétt það sem var sagt að ég hafa Biden hefur staðið á bremsunni hingað til en hann að fara að gefa sig og það það sem verið að tala um að gera. Hann í Bandaríkjunum til þess, en ég var að spyrja stöðu rússneska minnihlutans í Eystrasaltslöndunum. Er litið á þetta fólk sem bara andstæðinga svipað og var gert við, gætu við lent í því, bara svipað og var í Bandaríkjunum eftir Pearl Harbor, að japanski bandaríkjamenn voru bara fluttir út í eyðimörkina í einhverjar búðir. Gætu við orðið vitna því að í Eystrasaltslöndunum þá missi fólk sem rússneskar ræktar og talar rússnesku og tilheyrir í rússneskri menningu, að það bara missi öll mannréttindi sín og borgaraleg réttindi. Ég held að það sé nú ekki því að sko það er töluvert af Rússum sem að þegar ég var þarna sem að Rússum sem þarna voru sem kunni ekki lettnesku. Og það er tölvöru fjöldi, sérstaklega yngri hlutin sem búin að læra nægilega mikla lettnesku til að fá ríkisborgararéttin og fá réttindi og svo bara gamla fólki sem að treysir sig ekki til þess fólk sem kannski 70 aldri treysir sig ekki til að fara að læra erfitt tungumál nýtt, það deyr bara smátt og smátt, þannig að vandinn hefur minnkað að því leyti og Þú sagði að vera efasemdur hollust þessa fólks. Já, ef að það var málið í Bandaríkjunum ef það er innrás í landið, þá er alltaf spurningin hvað myndu það er alveg ljóst að sumir af þessum rússum sem það sem við kalla ethnic Russians sem að tala rússnesku sem búa í borg eins og Daugavpils, Resegni, Dagda, Kraslava, þessum austurborgum þeir tala rússnesku og þetta þetta er fátækastu hluti Lettlands. Hvorum megin myndi þetta fólk fara ef það í styrjöld sem sumir lettar virðast eiga von á? Það veit maður ekki og það er ákveðin hætta. Þess vegna skiptir eins og að taka upp þá stefnu að það megi ekki kenna rússnesku í grunnskólum eða skólum landsins, það megi ekki eins og eitt embættismaður frá Norðurlöndum sagði mér sem þarna úti að þeir mættu ekki læra rússnesku segjum að þú vildi læra rússneska bókmenntir, þú verður í Ríga það mátti ekki læra rússnesku til að vera sérfræðingur rússneskum bókmenntum þú mátti ekki börnin með ekki læra rússnesku þetta er ákveðið vandamál og þetta ýfir upp sár og ergir fólk og þetta er óþarfi að mínu dómi. Annað kannski þessu tengt að ég hef oft talað við þig hérna og þú ert gagnrýninn á stefnu NATO og Pentagon í Evrópu og í þessu Úkraínustríði. Þetta eru sjónarmið sem eru varla vinsæl í Eystrasaltslöndunum. Þurftirðu að gæta þín svona hvernig þú orðaði hlutin að þetta? Rætti það að þú væri með skoðanir sem að væri kannski litið á sem bara ógn eða landráð?
ég býst við því, ég meina, ég sá það að nemendur voru alltaf undrandi þegar ég var að tala við þá, hvernig ég laði þetta fram, ég var með þessi einn nemendur frá Rússlandi sem var Kaliningrad, sem sat lengst út í hotni og bara reyndi að láta sem minnst að sig bera. Að ég talaði um þetta hlutlaust og ég sá bara að hún var aðeins lifnaði fyrir henni að því leiti henni fannst ekki að þetta væri bara einhliða predikun, heldur væri þetta, ég var að reyna að varpa ljósi án að segja mínar skoðanir á þetta á breiðum grundvelli. Þegar ég var kynntur, það var bara sagði bara prófessorinn við háskólann sem kynnti mig að við verðum að ég hefði ekki sömu skoðanir og sömu lettar hefðu og það væri mjög mikilvægt fyrir háskólann að öll sjónarmið fengi að koma fram. Og hérna líka mín sjónarmið. Hins vegar í háskólakennslu þá ertu ekkert að segja náttúrulega nemendum hvað þau eiga skoðanir eiga að hafa, en þú reynir bara að setja fram staðreyndir og alls konar. Langflestir að setja fram svona sjónarmið og staðreyndir sem að hníga að sömu skoðuninni og stjórnvöld hafa og NATO hefur og Pentagon hefur. Já, sko, ég meina, sko, mér finnst ég náttúrulega, það sem að mér finnst, þú varst að tala með stefnun ávarandi svona þessa dómínókenningu. Þú nefndi Bandaríkin, nefndi varnarmálaráðherra Bandaríkina. Hann að tala um þessa dómínókenningu. Hann að segja, ok, ef Úkraína fellur, og þú veit ekki hvað hann á við, hvort hún fellur öll eða hún verður að breyta landamærunum, eins og allt stefnir í, að þá muni allt falla í kjölfarið. Og það kenningin sem Eystrasaltsríkin eru mjög tengd Bandaríkjunum. Það eru margir stjórnmálamenn í Bandaríkjunum sem í þessum löndum hafa sterkar rætur í Bandaríkjunum og hafa lært í Bandaríkjunum og ég reyndi að læra sjálfur í Bandaríkjunum, en það þessar kenningar að þessi lönd, ef að Úkraína fellur þá falla þessi lönd líka og svo fellur Pólland og svo fellur meira og meira og þetta kenningin og þetta rökin fyrir allir þessari hervæðingu og ég held þetta sé röng stefna, sko. Bandaríkin að mínu dómi hefðu þegar Biden var að semja við Putin á sínum tíma 2021 haustið, þá hefur hann ekki valdið því hlutverki og það alltaf rökin, ok, við meðum ekki verið svo tjampilegn, en málið þú nefnir Kúba á þann, þegar Kúbukrísin kom upp, þá var það samningar en ekki confrontation eða ögrun, sko. Khrushchev tók tilbaka þessar eldflaugar sem átt að fara inn í Kúbu. Og Kennedy tók tilbaka herlið eða aðstöðu í Tyrklandi? Já, eldflaugar í Tyrklandi. Þetta var samkomulag. Og Kennedy sagði við verðum að semja, við erum að kjarnorkuvöld, við getum ekki farin eitt annað samningaleið. Hins vegar sagði Kennedy jafnframt við Khrushchev, ef að þú segir opinberlega að þessu hafi verið leyst með samningum, þá mun ég segja að þú sést að ljúga því og þetta ekki satt. Kennedy var að styrkja sér pólitískt, hann grætti ekki þessu persónulega nema kannski pólitískt, að hann sagði bara ef að þú segir frá þessu þá líti ég illa út í Bandaríkjunum og þá segi ég þetta sé ekki satt og þetta eru bara skjöl sem voru ekkert langt síðan voru gerðið opinberi. Þetta var samkomulag en þannig að sko þarna voru tveir leiðtogar sem skildu að þeir voru á kjarnorkutímum og það var ekki raunhæft að fara í svona harðar aðgerð í hvorki öðrum og það sem annaði líka munurinn á ástandinu núna sem að ég held sig miklu hættulega en það Kúbudeilan var, svo að það var alltaf talsamband á milli Sovétríkjanna og Bandaríkjanna. Það var kannski ekki mikil vinátt alltaf, það var kannski fjandskapur, en það var alltaf talsamband og líka að það er rangt að Kennedy hafi beitt Khrushchev, þeir bara voru báðir nægilega skynsamir til að vita það að þetta þurfti bara að semja. En núna hefur maður á tilfinninguna að til þess að vera að semja þá þarf einhver hryllingur, einhver atburður í þessi stað sem er mjög alvarlegur og stór til þess að menn nái áttum og fara að vinna einhverju viti. Þú er bent á að það sé eins og að það sé engin diplomati lengur í þessum málum, heldur eindómir herforingjar og sem að vilja bara beita hörðu afli. Ég var nú bara að hlusta á fyrir eitt fyrirverandi sendiherra tala eitt fyrirverandi sendiherra Bandaríkjanna bara í gær sem var mjög reyndur fær aðili sem var líka háttsettur í varnarmálunum. Hann sagði bara Bandaríkjanna þurfum að gleyma diplomasi og gleyma samningum. Þetta er allt saman leyst með einhverjum aðgerðum og núna með þessari miklu hernaðaruppbyggingu sem að eiga sér stað og ekki talsamband og spurningi og stigmögnun
og núna síðast daginn, núna Zelenski komin til Washington, maður sér myndir á honum sem er að sprengju kúlur og einhverja sprengjukúlur sem hann er að skrifa nafnið sitt á eins og þetta sé eitthvað skemmtilegt mál. Áritanir eins og kannski fótboltamenn gera á treyjurnar sínar. Já, eins og þetta sé eitthvað skemmtilegt sniðugt. Ég meina, þetta er svo algjör hryllingur, þú sér bara, þetta er svona svipað. Þetta er svona innleiðing okkur svona stórstjörnu mennsku yfir í pólitík og það sem að menn eru að gefa einand áritanir á drapsvapn. Já, sko, Úkraínumenn eru nátengdir úr sem þetta er svipað eins og við Íslendingar og Norðmenn fara að drepa kunnana eða Svíjar fara að drepa Finna. Þetta er algjör hryllingur, það er alveg sem að hvernig lítur á þetta og við myndum aldrei, þó við verðum í stríði við þessu lönd, vera skælbrosandi við því að kvitta okkur vopn sem við verðum að nota til að drepa frændur okkar. Því að þetta eru náskild, þetta eru Austurlandamæri í Úkraínu, þetta eru 2000 km löng lína og það er fjölskyldutengsl sitt á hvað. Þetta er fólk, þetta er mjög skilt, þetta er kannski ekki alveg saman fólki, mjög skilt fólk, þannig að þetta er algjör hrylling og það er alveg sama hvernig það er litið. Þú ert að tala um aukin útgjöld til varnarmála í Eystrasaltslöndunum og við erum með annað graf hérna sem að þú bjóst til og ég ætla að sýna þér. Þetta er annars vegar, sko, bláa línan er útgjöld Bandaríkjanna til hermála sem að hangir þarna á milli 4% og 3% og það er svona heldur sígandi að við sjáum að þarna í upphafinu er línan hærri heldur hún er í lokin. Þetta er 10 ára tímabil frá 2014 til 2024. Appelsínugula línan er hins vegar Evrópa og við sjáum að hún er að hækka, er að fara úr svona 1,5% komið upp í 2% 2024. Hver er sagan þarna? Er þetta saga það að aukin hernaðarútgjöld, að það sé byrðarnar, það sé verið að flytja þær frá Bandaríkjunum yfir til Evrópu? Já, ég meina sko, það er með Bandaríkin, það er alveg ljóst að ríkisfjármálin þar eru algjörlega orðin ósjálfbæri. Það er aftur farið að tala um það hvort að verið að loka starfsemi ríkisstofnana í Bandaríkjunum. Það er skuldir Bandaríkjana eru komin yfir 35 trilljónir dollara. Það er eitthvað sem engi skilur. Já, og það er ekki nokkuð að ná utan svona stóra tölu. En þú sér að þeir eru samt að minnka aðeins útgjöldin og þú sér Donald Trump var forseti það ekki upp á 2017 og til 2021 og þú sér það að það er aðeins aukning þarna á tímabili í Evrópu og hann sló sig mikið til rittara fyrir það, hann hefði gert alla Evrópubúa svo hrædda að þeir hefðu farið að auka sín útgjöld til varnarmála. Þó sjáum við, og þessi gögn koma beint frá NATO, þetta er bara heimasíðu NATO. Að frá 2020 til 2024 og sér að þarna verður veruleg aukning, þannig að hlýtur Úkraínustríðið að vera og þetta 2024 er bara áætlun NATO. Og þarna er ljós sko að NATO-ríki verða komin í árið 2024 í 2,71% sem er mjög mikið, 2% er viðmiðið. Bandaríkin í 3,38 eru farin að minnka, þau voru nær 4%. Og það er eiginlega spurningin, þannig að ef eitt maður getur sagt að það er verið að auka, öll ríki í Evrópu verið að auka útgjöld sín til hermála og það er út af Úkraínustríðinu. En þegar maður horfir á þessar tvær línur saman að þá gæti maður sagt að já, það er annars út af Úkraínustríðinu og hins vegar til þess að mæta samdrætti Bandaríkjanna. Þannig að Evrópumenn eru að auka útgjöld til hermála til þess að fylla gatið sem að Bandaríkjamenn eru að skilja eftir. Já, það Bandaríkin hafa svo lengi verið langt fyrir ofan, þeir eru langt fyrir ofan allstaðar þarna en sko þegar að ríkisfjármálin er verið ósjálfbær þá náttúrulega vilja Bandaríkin minnka sitt og það er ef þú ert í varnarbandalagi þá náttúrulega er ákveðina hugmyndum að bera ákveðna byrðar og þetta er stórmunur á því hvort að Evrópa sé að auka öryggi sitt eða með því að auka útgjöldin til hermála eða að þau séu að bregðast við að það samdrætti frá Bandaríkjunum vegna þess að þau eru komin með ríkisfjármálin sín í óefni og þar eru Evrópulöndin að auka útgjöld sín til þess að laga stöðu ríkisfjármála í Bandaríkjunum. Já, þau eru sjálf í mjög miklu vandræðum í ríkisfjármálum og skuldamálum og hafa ekkert efna á þessu og núna til dæmis bara nýlega var Mario Draghi sem var forsætisráðherra Ítalíu sem er land sem er bara
greiðslu og bara með land sem í miklu svona nálægt greiðslu þroti og gríðarlega skuldamál að tala það að Evrópa þyrfti að fara hún var að gera skýrslu við Evrópusambandi að Evrópa þyrfti að fara í nýsköpun og breyta sér og opna sig meira og gera alls konar hluti til þess að reyndar held ég að nýsköpun komi nú sjaldan frá byrokrasíunni í Brussel. Það var 4-5% verkleg landsframleiðslu í það á sama tíma og stærstu lönd Evrópusambandsins eru öll orðin mjög skuldug, sérstaklega Frakkland, Ítalía og Þýskaland ekkert aflögufært lengur. Það er reynda með graf sem að sýnir skuldastöðuna. Mjög erfið staða. Graf 3A. Og þannig að að Evrópa alls ekki stakk búin að fara í þetta. Þú sér þetta með 2003. Línan líklega sem viðmiðun Evrópusambandsins. Já, það er 3%, þetta er sama myndi, þetta skulda, ég var líka með ríkisfjármálin, en þetta sérðu opinberu skuldastöðuna, þarna sérðu 2003, þarna sérðu að Grikkland í 168%, þetta rauðalínan sýnir 60%, það er viðmiðið, og þú sérðu eins og Ítalía, sko, þú getur Grikkland eitthvað 2% hagkerfi Evrópusvæðis, skiptir litlu máli, þetta er lítið dæmi. Ítalía risi, sko, komið 144%. Frakkland í 110. Og Frakkland í 110%. Þetta nú út sumlöndin, við sjáum bara nöfnin á öðru hverju landi. Já. En ef við sjáum þá bara hitt í grafið sem er þá 3B. Já. Nei, það er þetta. Já. Þarna ertu með halli á ríkissjóði sem hlutfall af verklegri landsframleiðslu. Já. Og þarna eru mörkin sem að Evrópusambandið situr og mátti tímabundið fara í -3% af verklegri landsframleiðslu. En þau eru flest að fara þarna 2003 alveg upp að mörkunum og mörglöndin að fara langt niður. Eins og Ítalía í 5 og Frakkland í 4,9 og þar er þetta. Þannig ertu að reyna að draga fram að staða Evrópusambandsins og Evrusvæðisins ekki góð. Nei, skuldahlut, það sem kallar fiscal rules, kerfið algjörlega sprungið, og hallin á þessu löndum allt og mikill of oft. Og miðað við þær reglur. Þú getur verið með halla tímabundið ef að þú getur unnið upp setna og ef það er mikið samdráttur. En vandamálið með þetta kerfið það farið úr sambandi og það kreppurnar sem koma of oft. Það er kreppan 2008-2009 sem var mjög þung fyrir þessu lönd. Síðan kemur COVID, svo kemur Úkraínustríðið, þau ná aldrei að jafna sig. Þannig að skuldastæðan vestnar alltaf á vestnar og þessi regla 60% hámars opinberra skuldir 60% af verklegri landsframleiðslu og svo er löngu farið út í veður og vind. Það er ekki hægt að ná þessu, það er ekki áratugi fyrir þessum lönd. Og sumir eru til í að gagnrýna þessar kvaðir, þetta væri raunverulega kvaðir til þess að halda aftur af ríkjónum til þess að fjárfesta í innviðum til þess að byggja upp betra samfélag. Þau eru eiginlega bundin á því að þau geta það ekki en þau sætta sig við það mörg hver. En það sem þú myndir sem þú draga upp er að Evrópa stendur ekkert vel og skuldar alltaf mikið. Það er ekki mikið hagvöxtur þarna. Á sama tíma eru þau að auka mjög útgjöldin til hermála sem að þau hljóta þá bara að taka frá velferðarkerfum eða annarri svona nauðsynlegri fjárfestingu sem að þarf til þess að byggja upp gott samfélag og svo er Draghi að benda á það að raunverulega er þetta svæði sem ætti að fara út í stórkostlegt átak í nýsköpun til þess að örva atvinnulífið og örva samfélögin en þau skulda mikið, lítill hagvöxtur, aukin útgjöld í hermál. Þetta er eitthvað hljómar eins og Evrópa sé bara hnignandi. Mjög, vegna þess að Evrópa þarf á öllu öðru að halda núna heldur en að fara að eyða peningum í hermál og það er ekki bara hún sé að eyða útgjöldum í hermál, heldur er eiginlega engin hagvöxtur vegna þess að bara Þýskaland, bara við að Nord Stream 2 var sprengt í loftu veiðilagt, það lamar þýska hagkerfið. Þannig að það er ekki bara það að útgjöldin eru að aukast til hluta sem að skil ekki, ég meina þetta er óframleiðið, þetta er sóun að eyða peningum í opna framleiðslu, þetta er bara sóun og á sama tíma og það er engin hagvöxt, þannig að tekjuhliðin líka, það er útgjaldahliðin komin algjörlega á hliðina, en tekjuhliðin líka lamast og aðal hagkerfið í Þýskaland er komið í þá stöðu að það er engin hagvöxtur, þannig að þetta er mjög slæm staða fyrir Evrópu og þegar að vera að tala evrun á Íslandi og evrusvæði, þá er þetta kallað contingent liabilities á ensku
þetta eru svona skuldir sem þarna eru og skuldastað, þú ert að tala að ganga inn í myntbandalag fyrir landið svo Ísland sem náttúrulega fyrsta farin í Evrópusambandið, að þá er hérna skuldaklafi sem engin veit hvernig á að leysa og í myntbandalagi þá bera öll lönd viss ábyrgð hvert á öðru. Þannig að ég myndi segja að Evrópa hefur farið mjög illa út úr þessu og hefði haft mjög mikla hagsmuni af því einmitt að þetta stríð hefði aldrei orðið til þess að spara í ríkisfjármálum og til að geta haldið, eins og Þýskalandi, að það hefði geta haldið áfram þessu viðskipti við Rússland, en það er búið og kostnaðurinn við það sem þetta er bara 0 hagvöxtur og til lengri tíma er bara spáin verulega dökk fyrir það sem hefur verið aðalmótorinn í hérna Evrópu. Þannig að einu sinni var hagfræði og stjórnmálafræði eiginlega sama greinin, hagfræðin kemur einhvern veginn þaðan. Heldur að þessi staða í Evrópu sem er hérna augljóslega svona erfiðleikar í hérna, það er svona samdráttartími eða allavega ekki vaxtartími í gangi, það er hérna álag á ríkissjóðunum, þannig að það er ekki verið að fara í einhverja svona uppbyggingu inn í löndunum og hernaðurinn tekur síðan kúfina af, þannig að við sjáum bara fram á næstu missurum og árum það er ekkert að fara að gerast í Evrópu. Heldur að það verði svona álag á stjórnmálakerfinu, að þetta sé kannski eina ástofana fyrir því að kosningaúrslit eru hérna mjög róttæk, það er hérna mikil sveifla, flokkarnir sem að kannski byggðu upp stjórnmálakerfi Evrópu og eftirstríðsárunum og stýrðu að sömu leyti uppbyggingu Evrópusambandsins svona fram yfir síðustu aldamót, að þjóðirnar eru bara hafnað þessum flokkum. Það eru koma nýjir flokkar. Myndur að þetta verið tengt að Úkrænustríðið og álagi sem að það veldur á ríkissjóði Evrópu sem að máttu eiginlega ekki við því, að það leiði til svona átaka inn í löndunum sem að geta breytt svona eða eitt upp pólitísku stöðuleika ef að það er eitthvað eftir svona verð. Já, það getur bara leitt til pólitískar upplausnar. Þegar þú þarft að fara að skera niður svona mikið, það er ekki bara þú verður að auka útgjöldin til málaflokka og þú verður að taka eitthvað stað frá á sama tíma og hagkerfin er ekkert að vaksa. Þannig að skattekjurnar eru ekkert að aukast eða ég vil að minnka á sama tíma og þú þarft að vera að auka útgjöld á alls konar sviðum og sérstaklega sem fyrir til varnarmála sem að skila sér ekki til fólksins allavega ekki í velferðarmálum. Svo er það fleiri sem kemur til. Þessi stórveldasamskipti sem kemur út af þessu samt að lamandi áhrif að geta ekki verið í viðskiptum við Rússland sem er að selja auðlindir, selja olíu og gas á afsláttarverði. Heldur höfðu þessi lönd, Evrópuríki, þau höfðu mörg leitað til Kína varðandi fjárfestingapeninga og voru búin að stofna svo kvölda 17+1 kerfi, initiative, 70+1 initiative, þar sem þau voru að hafa fjárfestingapeninga inn í, að því þeir fengi ekki nóg frá Evrópusambandinu, þeir vantaði peninga í innviði og það er verið að brjóta það niður því að Kína sé svo hættulegt að með ekki stunda viðskipti við Kína og Eystrasaltsríkin til dæmis átti til dæmis að tala um að göng milli Tallinn og Helsingi, þetta eru svona risa framkvæmdir sem að Kínverjar vildu fara í Evrópu sem hefðu geta skilað miklum hagvexti við innviðir sem hefðu átt að vera að fara í. Það er búið að loka fyrir því það er búið að segja þessum löndum að öll viðskipti við Kína og fjárfestingar á Kína sé hættulegt öryggið þeirra og banna þetta og Eystrasaltsríkin þau drógu sig út úr þessu, nú er það kallað 14+1 og einn er Kína, sko hinn eru löndins Evrópuríkin og svo hefur við erum ekki þann henni. Nei, okkur var þakka fyrir að vera ekki þann inni. Pompeo kom hérna og þakka okkur fyrir það. Já, þannig að sko það er þetta líka að þarna þetta er svona þetta zero eða negative sum game, það er að segja að við erum í stríði, við erum í átökum, við erum í bandalagamyndun og annarkort og allir tapa á því á endan. Og við erum að safna óvinum, þannig að Rússland er óvinur okkur í dag og við viljum að Kína sé óvinur okkar. Við erum að stækka NATO og við erum að þenja það til Asíu og til Miðausturlanda og ég veit ekki svo og kannski að hleypa ykkur sem löndum inn í NATO, maður veit ekki alveg hvert er verið að stefna í þessu. En að þú nefnir göng frá Helsinki til Tallinn sem er risa framkvæmd sem að Kínverjarnir vildu íta undir. Akkur ættu Kínverjar að vera því? Já, ég meina Kínverjar voru búin að kaupa risa höfn í Grikklandi og þeir
vildi gera það stærstu höfn í Evrópu. Þeir voru komin í samband við kaupa höfn líka í Ítalíu og Ítalíu og dragast tilbaka. Og til hvers ekki nógu höfnum í Evrópu? Þeir náttúrulega eru útlýstri í hagkerfi. Þeir 7% hagvöxtur á ári við löngtímabil. Hagkerfi tvöfaldar sér stærð á hverju ári. Þeir flytja miklu meira útlýstri en Bandaríkin. Þeir eru risa útlýstningsstaðli. Þeir þurfa samgöngukerfi og þeir vilja líka mynda sambönd og auðvitað náttúrulega ef þú ert í svona stórum framkvæmdum þá færðu ákveðin áhrif. Það er líka annað sem var gert að svo kallar Asian Infrastructure Investment Bank fjárfestingarbanki Asíu var stofnaður sem við erum aðilar að ég held að við eitthvað 3 milljarðar sem við keyptum að hlutabréfum fyrir bara nokkrum árum 8-9 ár síðan þetta var 2016 eða eitthvað og öll Norðurlöndin fóru þannig inn Eystrasaltsríkin ekki þeirra fóru þannig inn öll stóru Evrópusambandsríkin fóru þarna inn en nú er það allt í einhverjum lamasessi þannig að allt sem við fórum þarna inn og töldum að við getum haft eitthvað út úr þessu en öll svona sóknarfæri þau eru eiginlega horfin þannig að það er bara að vesla vera það er að lágmarka öll samskipti við Kína þetta er containment policy, ég halda aftur að Kína reyna að hægja hafist í Kína öll hátækni var að það má ekki selja það til Kína þannig að þetta er svona þannig stemning en Íslendingar eru með fríverslunarsamning við Kína á sama tíma og Bandaríkin er alltaf að auka tolla og vegilega vera að koma í veg fyrir að þjóðir skipti við Kína heldur að þessi fríverslunarsamningu er þið krafið að honum er þið bara hent einn daginn? Ég veit það ekki en allavega Þeir að stoppa innflutninga á ódýru rafmagnsbílum frá Kína sem ætti náttúrulega að hjálpa til við rafbílavæðingu Evrópu og Bandaríkjanna það eru ódýrustu bílarnir en þeir eru ekki fluttir inn af því að má eiginlega ekki en við erum með fríverslun sem þú getur verið að flytja inn rafmagnsbíla frá Kína þú vilt Já, það er bara málið bara það Bandaríkin eru í stórveldasamkeppni við Kína og allar þessar viðskiptahindranir frá Bandaríkjunum og svo kannski Evrópu líka það vegna áhrifa frá Bandaríkjunum Bandaríkin eru stórveldi og eru í samkeppni við Kína það er náttúrulega bara viðurkenning af því að þú getur ekki keppt við Kína þú eru ekki samkeppnishæfni og þá er það að grípa breytur reglunum Já, þú er að grípa til hindrana að þú ræður ekki við samkeppnina og svo hitt að óttinn við stærð hagkerfisins og auðvitað eru vissar ástæði fyrir því, ég meina Kína er líka í baráttu í Austur-Asíu og ég finn það alveg, ég hef verið að fara til Asíu töluvert ofta að lönd eins og Indónesía, Vietnam, Tæland og Malasía, 500 milljónir manna, þau eru að velta fyrir sig hvað eiga að gera út á sína Suður-Kínahafi, Kínverjar eru að þrengja en þar vilja eiga þetta allt, þau vilja hafa frjálsan aðgang að sjó. Og finna vel fyrir þessum gríðarlega vexti sem er í Kína, það er að rísa upp dreki bara í túngarðinu þeirra. En fyrir ef ég á gagnrýna Kína fyrir eitthvað þá finnst mér þetta sumir þetta ekki rétt hjá Kína Suður-Kína hafi eitthvað svona 1% af hafsvæði heimsins, eitthvað svoleiðis á meðan að fyrir Kínverja skipta svo óbáslega miklu máli að öll hafsvæði séu frjáls til siglinga þannig að þeir eru að skjóta sig í fótinn þarna og svo eru þessi lönd sem eru 500 milljónir þau eru farin að velta fyrir sér eigum við að fara að vinna bara beint með Bandaríkjunum af því það er verið að þrengja á okkur svona eru bara allt stórveldi við sjáum bara Bandaríkjum hvernig það hafa sér og mér er mjög lítið Bandaríkjan ég lærði í Bandaríkjunum og Íslendingar hafa eitthvað 500.000 Íslendinga fólk íslensku bergisbroti sem býr í Bandaríkjunum við höfum verið rosalega sterk menningaleg tengsl og okkur líka vel við allt þetta fólk þarna en þessi stórveldasamkynning hún leiði til þessara átaka og svo í Kína þar verða þessi átök út af siglingarleiðum og alls konar eyjum og svæðum sem valda mikilli spennu og svo náttúrulega Rússland í Úkraínu þannig að þetta er svona þessi stórveldasamkeppni sem við erum búin við í dag sem við erum fann að valda verulega vandræðum þegar heimurinn er orðin margpóla. Ég ætla að sýna þér eitt grafi viðbót sem að þú bjóst til. Þetta er Bandaríkin, Kína og Rússland landsframleiðsla á svokölluðu jafnvirðisgengi sem er þá tekið tillit til kaupmáttar í hverju landi fyrir sig. Já, þetta er ekki stundu kallað kaupmáttar jafnvirðisgengi, ég nota oft jafnvirðisgengi. Þarna sjáum við Bandaríkin er punktalínan og línan sem að rís hæðst þarna er Kína og Kína fer fram úr Bandaríkjunum á þessu mælikvarða er svona cirka 2015. Svo er grá lína þarna fyrir neðan sem er Rússland og sést kannski að 1993 var Rússland raunverulega stærra en Kína en núna er Kína
kannski 8 sinnum stærra heldur en Rússland á tiltölulega skömmum tíma frá 93 til 2020. Og jáfnvel núna 10 sinnum stærra. Það allavega miklu, það náttúrulega 10 sinnum fjölmennara land. En þarna sjáum við ef við skoðum samhengið á milli Bandaríkjanna og Kína, að þá eru Bandaríkin eru sátt við Kína 91 og fram yfir aldamót vegna þess að þarna var hægt að flytja út, gátu stórfyrirtæki flutt út framleiðslu sína og búið til ódýrari vöru með ódýru vinnuafli en síðan kannski breytist svona kannski tónning gagnvart Kína í svona eftir fjármálahrunið því að þá Kína orðin sko raunverulegur andstæðingur Bandaríkjanna eins og Bandaríkjamenn meta það að þeir Bandaríkjamenn svona utanríkisstefna Bandaríkjanna snýst svolítið það að þau vilja ekki að neitt stórveldi rísi upp í öðrum heimslutum sem að geti orðið ógn við Bandaríkin. Og þannig eru bara öll stórveldi. Þau vilja ráða sinni álfu og hafa eins mikil áhrif eins og hægt og þú sér það sko að það var talað það alveg frá 91 til 2005, 6, 7 eitthvað svolítið. Þá náttúrulega augljóst að Bandaríkin eru langöflugust og þá var alltaf að tala engagement policy. Bill Clinton tala alltaf engage China. Það verður miklu betra að vinna með Kína, samstarfi í Kína, allir græddu á því, þetta var svona positive sum game sko. Bandaríkin ennþá algjörlega dominerandi eina stórveldið. En Kína vaksa og það væri borgaði sér allan heiminn. Þetta þetta positive sum game, það er allir að græða. Síðan þegar Bandaríkjamenn átt af því að Kínverjar eru að vaksa, halda áfram að vaksa svona mikið og þeir fara að nálgast Bandaríki meir og meir, þá fyrir sambandið að súrna meir og meir. Og það er einn sem að ég vilja spyrja þetta þegar við erum að horfa á þetta graf, ég veit ekki hvort að hlustendur séu svo góðri aðstöðu geta rýnt í það, en þarna kemur eiginlega fram að svona við fjármálahrunið að þá Kína ennþá bara kannski rétt rúmlega helmingurinn af Bandaríkjunum. En síðan hrunið hefur mikil áhrif á Bandaríkin, við sjáum að kemur hérna niðursveifla og það ekki sami vöxturinn eftir hrunið og var fyrir hrun. En það þveröfugt sem í gangi í Kína. Kína bara eldist við hrunið og sömuleyti var það mannst eftir því að sömuleyti var sagt að Kína hefði að sömuleyti bjargað heimshagkerfinu með því að halda áfram bara investeringu í innviðum og uppbyggingu samfélagsins í Kína. Að Kína hefði haldið á heimshagkerfinu þarna eftir hrun og við sjáum eiginlega á þessu grafi að það ekki nema frá hruni bara 6 ár kannski að þá Kína sem var kannski rétt rúmlega helmingurinn af Bandaríkjunum orðið jafnstór Bandaríkjunum. Þeir náttúrulega að vaksa 7% á ári 10 ár, þá tvöfaldast það gerði á 10 ára fresti og þeir beittu ríkisfjármálunum mjög grimt í hruninu. Þeir hafa svigrúm til þess. Og Bandaríkin sem að Evrópa og Bandaríkin gerði ekki meðan annars út af þessum kvöðum sem við vorum nefna áðan það hvað þú mátt skulda mikið Evrópa síst af öllu með austerity program það sker allt niður bara Bandaríkin beittu ríkisfjármálunum töluvert en Kínverjar gengu langlengst í því og þeir geta hafa efni á því og það er óhjákvæmilegt þegar þú ert með land sem 1,4 milljarðar manna og Bandaríkin 1/4 af því að þetta hagkerfið verður stærra. Ef þú tekur núgildandi verðlag, þá eru Bandaríkin ennþá stærri, en ef þú tekur jafnvirðisgengi svo núna, þá þetta þannig, ef þú tekur tillit til verðlag, þá eru þú orðin stærri og 2016 gerist það að bandaríska hagkerfið og kínverska verða jafn stór og þá komin ofsalega illt blóð í samskiptin og eftir það og Donald Trump alltaf þessi lína, þetta nærþanga, þetta bók sem ég gaf út fyrir alltaf síðan en eftir það heldur þetta bara áfram. Biden tekur við eftir það náttúrulega og hann hefur haldið áfram þessari harðlínustefnu gagnvart Kína og það er lítið á Kína sem að ógn og þeir hörðust að segja bara eina leiðin til þess að lifa af heiminn sé að vinda ofan að hagvist í Kína en það er mjög erfitt vegna þess að ef við gerum það þá erum við að hafa áhrif að hagvist líka í Evrópu og Norður Ameríku mjög mikið. Og þetta er eitthvað sem að menn hafa lengi vitað að það ég man að John Messemer hefur til dæmis
var með fyrirlestra í Kína einhvern tíma snemma á öldinni, svona yfirskriftin var einhvern veginn getur Kína risið í friði og þá var eiginlega hugmyndin svo að allir var glaðir við að Kína sé að rísa en til lengri tíma getur þetta gerst á friðsaman hátt vegna þess að þetta mun leiða til þess að Bandaríkjamenn munu rísa upp og reyna allt hvað þeir geta til þess að hindra frekari vöxt Kína því ef að Kína heldur áfram að vaksa með sama afli og hefur gerst undanfarið að þá náttúrulega verður Evrópa og svo Bandaríkin eiginlega bara dvergvaxir með hliðina á Kína. Já, ef að Kína nær verkri landsframleiðslu Suður Kóreu þá verður Kína jafnstórt hagkerfi og Evrópusambandið og Bandaríkin til samans. Ef að Kína nær verkri landsframleiðslu Singapúr og ef þú komið til Singapúr, þetta eru Kínverjar sko, þá verður Kína helmingi stærra hagkerfi heldur en Bandaríkin og Evrópusambandið samans. Þetta eru stærðagráðar. Og þetta leiðir til örvæntingar og mikilla samkeppni og Bandaríkin vilja halda sínum yfirráðum á meðan og Mersamir sem hún nefnir, hann telur þetta muni óhjákvæmilega leiða til átaka. Ég man að hann hefur sagt frá þessu sko. Og þá er spurningin. Á fundum í Kína, þar sem að sko Kínverjarnir voru svona á því að það væri hægt að vera í friði og hann var svona eiginlega varað á við sko. Að til lengri tíma að þá myndi þetta leiða til þess að Bandaríkjamenn myndu rísa upp og reyna að koma í veg fyrir vöxt Kína. Það eru tveir fræðimenn sem hafa fjallað mikið þetta. Annar er Jeffrey Sachs, prófessor við Columbia Háskóla. Hann er hagfræðingur. Hann trúir að positive sum game. Það er að segja, hagfræðingar trúa, ég sjálfur lærði hagfræði. Þeir trúa því að það sé að það er bara að kalla gains of trade, það er að segja að þú stundar viðskipti og allir græða. Þú ert með positive sum game. Segja að það sé bara fráleitt að allir við borðið mun ekki sætta sig við þá niðurstöðu vegna þess að allir að græða. Já, allir græða. Þá koma menn eins og John Messamor segir, það er bara ekki það sem að ræður mestu ákvarðanir landa, heldur hvernig skilgreina öryggishagsmuni sína. Já, hann er realisti og því miður finnst mér að það sem hann er að segja og með við stórveldasamkeppnina, hvernig hún er og hvernig hún er að þróast að hann er stjórnmálafræðingur að það sem hann er að segja er sennilega rétt. Þetta leiðir til það sem er kallað zero sum game eða negative sum game, þessi átök og við sjáum bara átökin, við tökum Rússland og Bandaríkin, þeir tala ekki sama, það er komið stríð í Miðausturlöndum, spennan vex í Asíu og það er voða lítið verið að tala saman og við erum sennilega bara heppin að skuli ekki hafa brotist úr styrjöld í Suður Kínahafi eða á Kóreuskaganum og í Suður Kínahafi eru lönd að velta þessi hvað eigum að gera, lönd eins og Víetnam sem var sjálfstætt sem er með neutrality eða hlutleysi, þeir byrjar að æfa sjóherinn með Filippseyjum, sem Filippseyjar eru algjörlega bandi Bandaríkjanna, 120 algjörlega bandi Bandaríkjanna, þeir eru að æfa með þeim, þetta hefur ekki gert áður en þeir þora ekki að æfa með Bandaríkjamannum, því þeir vilja vera hlutlausir. Indónesía er að velta fyrir hvað eigum við að gera og þeir eru 280 milljónir. Þeir getur orðið áður en langt líður 4.-5. Þeir eru 4. fjölmennsríki í heiminum. Þeir eru að segja við Kínverjar ef þið eru svona harðhendir í Austur-Asíu og sérstaklega með Suður Kínahaf, þá bara förum við í lið með Bandaríkjunum. Því fasta sem þið pressið, því líklega að við förum í lið með þeim. Og þá er það Malasía og svo Tæland, komið 500 milljónir sem þarna eru og Filippseyjar þá tók með 600 milljónir manna, þetta er allt hagkerfi sem er að vaksa, þetta er allt fólk, þeir hafa ungt fólk, allt hagkerfi sem er að vaksa mjög mikið og þetta eru 600 milljónir og þarna er stórveldasamkeppni sko, ef að Kínverjarnir pressa of stíft á þessu lönd, þá fara þau með Bandaríkjum, það myndi skipta mjög miklu máli fyrir Bandaríkin, en Bandaríkin náttúrulega eru samt að reyna að fá þau í lið með sér enda forseti Bandaríkjanna og Xi Jinping og Putin keppast að fara til Víetnam og til þess að fá hilli og svo í Indónesíu land sem er 280 milljónir þá eru Bandaríkin að keppast mjög grimt áhrif þar og koma inn með peninga og Indónesar hafa leikið þann leik á þá að þeir bara taka á móti þessum fulltrúum frá Rússlandi, frá Kína og Bandaríkjunum og tæma höfum veskið og gera ekki neitt hlutlaussir, reyna að græða ástandinu, en þetta bara sýnir, þú varst að tala um Asíu, can China rise peacefully, sko þessi átök eru til staðar og ef að það er stefnan að vinda ofan að hagvísti Kína, banna innflutning á tæknivöru undir Kína, reyna að vinda hagkerf niður
Setja toll á útflutningsvöruna. Já, sem að því þú getur ekki keppt við Kínverjana. Það mun mjög líklega leiða til átaka, þó er spurningin, og svo er þessi hugmynd líka að það var þetta, John Mearsheimer segir að það þurfa að beita containment policy á Kína, eins og var gert í Sovétríkin. Einangra Sovétríkin, halda þeim í skefjum. Og það var hugmyndin. Þú gast gert það við Sovétríkin þegar þú voru að loka hagkerfi. Að mestu leyti. Þá gastu einangra Sovétríkin og þó að þau hreindu, þá skipti það ekki svo miklu máli fyrir heimsækjari því þetta var lokað. Það geti verið sjálfsmorð fyrir Evrópu að taka þátt í einangrunarstefnu Bandaríkjamanna gagnvart Kína og hætta viðskipti við Kína. Það geti verið bara... Ef þú ætlar að gera við Kína, þá ertu að skjóta þau í fótinn. Evrópa er að lamast eins og það sem er að gerast. En svo sjáum bara með því að hætta viðskiptunum við Rússland, hvað afleiðingar það hefur haft fyrir Evrópu. Já, það hefur náttúrulega afleiðingar að því leyti að náttúrulega við vitum að Þjóðverjarnir, þeir eru innveldi og þeir eru háðir að geta fengið hráefni á ódýrum verðum, þeir eru að keppa við Kínverja og Kínverjarnir borga miklu lægri laun, þeir eru ekkert með Þjóðverjar eru með töluvert mikið velferðarkerfi, dýrt. Þeir borga tiltölulega há laun. Þeir ráða ekkert við þetta og ef þeir þurfa ekki borga hærri. Þeir eru orðað það sjálfir að líklega hafi þeir tekið þar að láni með takmörkuðum útgjöldu til hermála. Að þegar að við verðum núna að horfast í augu við að við verðum að auka útgjöld til hermála, að þá verðum við að draga saman velferðarkerfi. Þetta heyrir maður menn segja bara. Já, þannig að það sem við gerst við það, Evrópa var í NATO, það þýddi það að Evrópa þurfti ekki að hugsa öryggismál. Það var mjög lítið. Og Evrópa gætt einbeitt fyrir því bara að verða rík og byggja upp innvið. Enda sér því innviðir í mörgum Evrópusambandsríkjum eru góðir, víða. Meira þess að ég var að koma frá Ríka, ef þú skoða flugvellina í þessum löndum eins og svo í Ríka, þetta eru miklu flottari flugvellir heldur en þú kemur til Kaupmannahafnar eða í mörgum ríkunum, það var búið að byggja upp innviði í þessum löndum og Evrópa hefur getað einbeitt sér að því að byggja sig upp og bara það að þau voru í NATO þýddi lengi vel að öryggismálunum voru ekki hausverkur, á meðan eru Bandaríkin að borga svona helmingi meira og við sjáum það ef við förum til Bandaríkin að víða þar og eru innviðir og þetta er mjög lélegir. Flugvellir, vegir, meira segja símkerfið virkar ekki, maður er hissa á því hvað það er lélegt Já, þannig að og samt eru Bandaríkjamenn komnir í 35 trilljónir dollara skuldir og það vofir yfir núna eins og á hverju einast ári það verið að loka starfsemi ríkisins, þetta eru ósjálfbært Seðlabankinn er að blikka rauðljós og Seðlabanka Bandaríkjanna, það blikka rauðljós alþjóðagjaldeyrissjónum og alþjóðagjaldeyrissjónum segir aldrei neitt slæmt Bandaríkin nema hann verða að gera það, hann vill ekki gera það því hann er í Washington og Bandaríkin eru mjög hrjámikil. Ekki nema aðspurður og þrí aðspurður. Þegar hann er farin að blikka rauðljós þá er eitthvað og núna við sáum við vorum að skoða þannig að Bandaríkin er að minnka aðeins hlutfallið, þau eru að reyna að draga úr og ýta sig frá Evrópu og hafa svona það sem þau kalla cost sharing þau segja bara við þurfum að skipta byrðinni það er ekki að láta en samt verður að hafa í huga að þessi stóru útgjöld sem Bandaríkin er að leggja er ekki bara vegna Evrópa sjálfsögðu, Bandaríkin eru með eitthvað 750 herstöðar allan heim. Ef þú lítur á landakort þá eru herstöðar Bandaríkina út allan heim og það er einn hlut af þessari stórveldasamkeppni að bæði Kínverjar og Rússar segja við erum algjörlega umkringdir. Rússar hafa mjög takmarkaðan aðgang að flutningaleiðum á sjó og Kínverjar mjög takmarkaðan líka og það er það sem veldur þessari keppni að þeim finnst þeir vera bara lokaðir og vera einangraðir allstaðar og þannig að ef þessi spenna heldur áfram og ef að á að beita containment policy á Kína þá finnst mér, með það forsendu sem John Mearsheimer gefur út, þá náttúrulega finnst mér líklegt að hann hafi rétt fyrir sér að þetta get ekki gert án átaka. Já, ég ætla að skjóta inn að ástæðan fyrir við vitnum oft til hans er að hvort sem það er í átökunum milli Bandaríkjanna og Kína eða í Úkraínustríðinu og eitthvað fleira, að þá hefur það verið það sem hann hefur verið að segja, hefur yfirleitt gengið eftir. Þannig að hann er eiginlega miklu nær, hann verið greinir þetta betur
Því þú getur hort á það ef einhver greinir fyrir ykkur 3 árum hvað getur gerst og það sem hann sagði gekk meira og minna eftir og svo berðu það saman við ýmsa svona sem að voru að bera út boðskap NATO og Pentagon fyrir 2 og 3 árum að eiginlega ekkert af því hefur gengið eftir að þá kannski ástæða fyrir við erum alltaf vitna í John Messemer það sem mati sem hann hefur lagt fram bara, náttúrulega ekki bara 100% rétt eða eitthvað svoleiðis en það nær því sem að síðar verður þannig að það ástæða fyrir hann kemur svo oft við sögu. Já, það er líka þú getur alveg talað til dæmis bara fyrrum sendiherrar Bandaríkjanna sem eru hættir sem er ekki lengur í utanríkisráðuneytinu þeir tala á svipuðum nótum og vitna oft í hann þeir standa utan við þetta og þeim rennur til rifja að því þetta eru ekki herfóringjarnir hlustur á herfóringjarnir á Pentagon þeir vilja kaupa vopn og þá að kaupa vopn á Bandaríkjunum og þessi lönd sem eru að kaupa vopn á Bandaríkjunum verða háð Bandaríkjunum með þjónustu og varahlutum áratugi. Evrópa er bara eins og betlikettling hún kaupir vopn og þetta verður eins og hjálega verður alltaf að fá frá höfuðbólunu vopn og þjónustu á meina margir bandaríski sendiherrar tala á svipu fyrrum sem ekki starfandi lengur þegar þeir myndu segja svona þeir verður reknir en fyrirverandi sendiherrar til minnst Jack Matlock og fleiri sendiherrar en hann var síðasti sendiherra Bandaríkjanna í Sovétríkjunum þeir tala á svipuðum nótum og John Messemer þannig að hann ekki einn þetta en það er alveg rétt að hann er sennilega með almerkustu fræðimenn ég meina aukaspurningu ef ég fæ aftur grafið númer 4 það sem að sýnir samanburð á landsframleiðslu í Bandaríkjunum og Kína reyndar er Rússland þarna niðri en það er ekki málið frá 1991 að þá var straumur þú nefnir Jeffrey Sachs og fleiri það var straumur hagfræðinga sem voru frá vesturveldunum til Kína að leita ráða og kínversk stjórnvöld kölluðu alla til og var svona hugmyndin þeir ætla að reyna að ná bara út í svona besta finna bestu leiðina sem hefðu verið notaðar og voru svona opnir fyrir að hlusta á alls konar leiðbeiningar og ráð og þú veist bara mentið okkur ef þú skoðar síðan frá hruni að þá er sambandi ef við lítum á þetta sem einhvern á rekstur efnahagskerfis að þá er Kína að standa sig mjög vel á meðan að Bandaríkin er að standa sig svona valla og svo náttúrulega ef við verum með Evrópu þarna þá verður ennþá verða Er ekki bara komið tími til þess að stjórnmálafólk á Vesturlöndum og hagfræðingar farið til Kína og fái svona svolítið leiðbeiningu á því hvernig þetta er reka Evrópusambandið? Ég held að í stjórnkerfi Kína sé mjög mikið að mjög hæfu fólki en við skulum ekki gera okkur grein fyrir eitt. Hvar er elítan í Bandaríkjunum? Hvar er kínverska elítan menntuð? Hún er að miklu leyti menntuð í fínustu háskólanum í Bandaríkjunum. Já, en ég meina þeim tekst að áasta mentu sína en hvar er elítan í Bandaríkjunum mentuð? Hún er líka mentuð í Bandaríkjunum. Bandaríkjunum hafa ekkert efna á því. Almenni Bandaríkjunum hafa ekkert efna á því að fara í þessa fínu skóla lengur. Þeir fara í einhverja community colleges en þegar ég var í Berkeley og University of Washington og fór svo til UCLA þetta er vesturströndin þetta eru allt saman mjög góðu skólar maður hélt að maður var í Asíu að því þetta voru meira allt saman ég hitti prófessor sem var að kenna víkingarna á skandinavísk fræði og þetta var alltaf með Kínverjar. Ég er að spyrja í alvörunni að því að þú þekkir það á Vesturlöndum að það er talað Kína og sérstaklega núna þegar á að vera að kenna okkur að þetta sé óvinnir að þetta sé allt eiginlega ómögulegt og þetta mun allt saman hrynja og bla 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 bla. Erum við kannski þeirri stöðu að það væri kannski klókt að fara aðeins til Kína og veltaði fyrir sér hvernig þeir hafa staðið að innviða uppbyggingu og hvernig þeir hafa getað náð að byggja upp fjölþætt atvinnu, hvernig þeir hafa staðið að fólksflutningur og sveitunum yfir í borgirnar og byggt húsnæði fyrir það er ekki fátækta hverfin sem er eins og kræi í kringum alla borgir í Kína. Er ekki bara komin tíminn til þess að vestuveldin minnki aðeins hroka sinn og fari aðeins og reyna að læra eitthvað að Kínverjunum? Vestuveldin læruðu að Sovétmönnum, þeir læruðu til dæmis að auðvitað verðu við að hafa eitthvað svona kvenréttindabaráttu við getum ekki haldið konunum niðri því að þær fá að mennta sig í Sovétinu og ef við ekki að gera það sama og það var alls konar svona byggja yfir lágstéttina í Sovétríkjunum og það var bara endurtekið fyrir vestan. Er ekki bara komin tíminn til þess að fólk frá vesturveldunum farið til Kína og reyna að læra eitthvað? Við getum auðvitað lært af Kína, við förum til Kína og tökum Víetnam sem er svona minna land. Ég var þar í 3 ár. Uppbyggingu samgangna? Það er mikill ægi
það mikill vinnuægi, þegar ég var að ferast um Kína kannski á sunnudagsmótni eða laugardagsmótni, það mikil vinnu sem allir að vinna, mikil vinnu sem mikill ægi, mikil sérhæfing og uppbygging Kína, þó að Kína tók upp markaðshagkerfi. Eins og þetta sem það nefna núna var sjálfsmynd Bandaríkjamanna, að þeir væru svo duglegir, það voru mikil sérhæfing, þeir voru góðir í þessu. Við tökum okkur valla sumafrísöður. Og þessi hagvexti Kína, þessi svakalega mikla þó Kína sé svona single party government eins og Víetnam eitt flokkur. Þá engagerinn mjög öflugur og þessi ofboðslega sérhæfing sem Kínar hafa farið í og þessi mikla magnframleiðsla sem þeir hafa farið í bara net sem nær alla Asíu. Svakalegt viðskiptanet sem nær alla Asíu og þannig náðir yfirburðum. Þeir bara geta framleitt eiginlega allar vöru, bara miklu ódýrari með ábúttari sérhæfingu og með gríðarlega miklu magni og þetta ekki kommunistaflokkurinn sem endilega skipulegur þetta. Hann skapar ákveðin ramma. Hann hefur náð að endurnýja afstöðu sína til efnahagsmála og ýmissa mála. Þú veist, þetta flokkur sem næra endurnýja hugmyndir sínar. Já, ég meina, repúblikaflokkurinn er því ekki. Ástandi í Bandaríkjunum dapurlegt í pólitík og við þurfum ekki það alveg ljóst fyrir. En það var Deng Xiaoping sem 78 sem breytti ákvaða, hann var held að byrja að nýra þess aldurinn, eða hvað það var áttur, hann var alveg gamall maður, það bara ákvaða hann að henda miðstýringunni sem kom frá Sovétríkjunum í Ruslið og taka upp markaðshagkerfi en tóku ekki upp vestrænt lýðræði en þó það þannig sem tökur Víetnam ef þú segir hann þessu ekki í lýðræðisríki þú varst nefna reyndi kvenna og annað þeir eru með öfluga kvenréttindasamtök og sem eru lýðræðisleg þeir eru með bændasamtök þeir eru með alls konar samtök það sem þeir kjósa á lýðræðislegan hátt en hins vegar bara eitt stjórnmálaflokkur sem stjórnar landinu en það ákveðið lýðræði í gangi og svo takar upp markaðshagkerfi og kínverski kommunistaflokkurinn, hann getur endurskoðað afstöðu sína til ýmissa mála. Ég meina kommunistaflokkurinn í Víetnam núna með öðruvísi svona hugmyndur uppbyggingu Víetnam heldur var 1980 eða 1990. Þannig þetta ekki bara eitthvað svona ein lína sem bara alltaf að því að það sé eitt flokkur. Flokkurinn næra að endurnýja sig. Já, ég meina hann náði að endurnýja sig. Það samt spurningi með Kína, þeir að fjárfesta mikið í innviðum og það hefur verið bent á það að sumt af þessum innviðum eru ekki á réttum stöðum og svona, það ekki að gera eitthvað mistök en allavega þeir hafa náð að halda uppi þessum gríðarlega mikla hagvexti 7% ári, það eitthvað að hægja á honum, það bara eðlilegt þegar þú kemst í hærri og hærri tekjur þá hægir á hagvexti nemandi sem kom með 7 eða 8 í einhvern, hann tvöfaldar sig ekki lengur, hann kemst ekki 8-9 þeir eru að verða hærri og hærri og mér skilst að til að komast í opinbert starfi í Kína og áhrifastöður í Kína þá þarf það að hafa mjög mikla menntun og mikið hæfi. Það eru gerðar mjög mikla kröfur. Þannig að myndi ekki komast til metorða í kínverska kommunistaflokkunum? Já, til þess að komast til metorða þá þarf mjög mikið hæfi. Það eru þungpróf og það eru gerðar mjög mikla kröfur og Kínverjar hafa alveg haft vit á því að nýta sér líka Vesturland, þeir hafa nýtt sér þegar Kínverjar byrja að framleiða ódýrt drasl, hvað þeir gerðu? Þeir hluti frá Vesturlöndum alls konar tæki og rifið til sundur og kópuðu þetta og svo núna eru þeir komin í þá stöðu að þeir eru komin svo langt þeir eru komin svo langt í tækni þeir eru uppfinningar þeir þurfa að gera þetta sjálfur og þá getur hægt á hagvexti en allavega þeim hefur gengið mjög vel og þetta náttúrulega vinnuægi tekist þetta markaðshagkerfi og það alveg ljóst að það ekkert samband á milli lýðræðis og hagvaxtar það ekkert samband á milli þannig að þó að þú sitt með lýðræði þá þarf það ekkert að leiða til hagvaxtar og við tökum Evrópu þá hefur hagvaxtur í Evrópu ekki alltaf verið jafn hárus í Bandaríkjunum því við erum svona sósíal, við erum með velferðarkerfi og það eru öðruvísi áherslur. Svo þegar við erum að tala lýðræði þá erum við ofta að tala svona það sem eru að kjósa milli flokka en það náttúrulega eru eitthvað svona lýðræðiskerfi inni í flokkunum bæði í Víetnam og í Kína, þetta ekki ættarveldi. Nei, við ætlum að verða móðga þegar þú segir en þessu ekki með neitt lýðræði. Það er inn í flokknum. Já, þannig að þeir eru með það. Hins vegar náttúrulega eru þeir með eitt kommunistaflokk og ég veit ekki hvernig það mun þróast en það mér finnst mjög hættulegt þegar og það sem þú nefndir John Mersamir, það sem við bent á það, en prófessor í Chicago, að það sé mjög hættulegt fyrir Vesturlönd að ætla sér að flytja út okkar tegunda lýðræði til annarra landa og ætla að reyna að gera það með valdi
og það búið að vera einn að gera það lengi og það mjög hættulegt. Kasta hrylli, bara miklar hörmungar yfir fjöldaríkja í Írak og Líbíu og Afganistan. Öll Miðausturlönd í klessu. Já, og líklega Úkraína í þeirri gildru núna. Já, sko, Úkraína var stríð sem aldrei átt að verða og Úkraína að verulegu leyti, ég má ekki segja það, ég segja það samt, að verulegu leyti Vesturlöndum að kenna. Það var vitað í apríl 2008 að Úkraína væri ekki á leið í NATO, þetta var allt blekking, það var logið að þeim og það var alls konar væntingar, þetta land sem hefur veikt stjórnkerfi, mjög fáa reynda stjórnmálamenn, hefur litla þekkingu á alþjóðasamskiptum, mikið spilling, þegar það var engin hagvöxtur eftir 30 ár og fara að koma svona einhverja beitu að þeir séu að fara inn í NATO, þegar það var vitað að það var ekki hægt, þetta er leitt til algjöra hörmunga. Og líka það ég myndi segja það að með reynsla sjálfur eins og Norður Kóreu að Úkraína láta af hendi kjarnorkuvopn, ég er ekki hrifinn af kjarnorkuvopnum, en að gera sér berskjalda gagnvart Rússlandi og líka það að fara inn í NATO þegar var ljóst að það átti ekkert að fara að gerast. Þetta er búið að leiða til eyðileggingar og maður sér ekki fyrir neitt enda á því og svo líka sér maður það sem að samskipti þeirra í utanríkismálum, ég tölum það held í síðasta þætti varðandi Mongóli og þeir vildu bara Mongóli að fara í stríð við Rússland og Kína út af ykkur gasleysu sem átt að fara í gegn. Þetta er algjörlega óraunsæjar hugmyndir og fáránlegar hugmyndir sem þeir eru með að lönd verða náttúrulega að gera sig grein fyrir í hvað umhverfið þau eru og Úkraína bara ekki þá gæfu að gera það sem Víetnam hefur gert og svo Finnland gerði, að fara varlega í samskiptum við stórveldi og fikra sig áfram og svo líka það sem maður tekur eftir með Finnland þegar þeir voru að fara ekki að taka Evrópusambandið, taka NATO og sérstaklega þeir tóku Evrópusambandið, að þeir gera þetta allt svona án þess að tala mikið það. Þeir ekki með endalausna áróður. Hilma, nú 2024 en ég sá það fór í svona dreifingu á Facebook held ég, svona mynd frá 1925 sem að sýndi sko Kína, Indland og Afríku sem svona risa sem að stóðu yfir og horfðu niður á tvo svona borgarlega klædda kalla sem að voru annars vegar tákmynd fyrir Bandaríkin og hins vegar gömlu nýlenduveldin. Það var svona hugmyndin 1925 eitthvað svona sér það fyrir sér að þetta verði framtíðina sem að Indland, Kína og Afríka munu rísa upp og þá náttúrulega þessi tök sem að Vesturveldin hafa haft á heiminum munu náttúrulega bara ekki halda, það vantar bara mannskap til þess og bara stærða hlutur til hljóti á endanum að verða þannig að þessi útkjálki Asíu sem Evrópa séð úr geimnum eða Bandaríkin að verði ekki sömu svona drottnandi fyrirbrigðin í heimsvonunum. Erum við ekki bara á þessu tíma þar sem að þessi breyting að bara ganga yfir og þetta mun einkenna raunverulega samskipti þjóðanna bara næstu árin og áratugina. Jú, það líka alveg galin hugmynd að Bandaríkin með eitthvað 5% mannkyns eða Vesturlönd, það verður eitthvað, ég líti á Vesturlönd ekki sem landfræðilegt, heldur við myndum telja Norður-Ameríku, Evrópu, Evrópusambandið, Japan, Ástralíu, Suður Kóreu og svo framvegis að þessi lönd verði ráðandi í heiminum til frambúðar gjörsamlega fáránleg hugmynd og Kína þegar orðin þessi risi sem engin leið að stjórna því ef við ætlum að drepa Kína þá drepum við sjálf okkur, við erum svo tengt Kína og háð Kína, allir heimurinn ef við drepum Kína þá drepum við sjálf okkur. Indland að vaksa, Indland mun fátækara verkefnarfræðslan mann en álíka fjölmennt, aðeins fjölmennar en Kína. Þetta verður risi og þeir eiga mikinn mannauð, mjög mikinn mannauð og þeir komin mikill hagvöxtur þar. Afríka víða í Afríku, það eru eitthvað 50 lönd sko. Það margbrotið. En þar eru lönd sem eru líka rísa. Þannig að og þess vegna þetta BRICS að myndast. Það að segja, þessi 80% hópur sem að megninu til algjörlega hneykslaðar á Úkraínustríðinu og öllu því sem Vesturlönd hafa gert þar á ekki orðið í vitleysuna og lítur á okkur sem algjöra hræstnara og lítur á okkur sem vitleysinga í alþjóðasamskiptum, stór hluta þessu fólki. Við sem bara vitleysingar
vorkenna okkur, að við séum að gera alls konar mistök sem að séu óþörf. Þetta að sameinast undir BRICS-hópnum og það alveg óhjákvæmilegt, þú getur ekki, það ekki sjálfbært að heiminum sem stjórnandi frambúðar af 5% eða 10% eða 15%. Það lítur að koma að því að þessi meiri hluti að hann nær sér á strik og við vitum náttúrulega sko að Kína orðið stærsta hagkerfi á jafnvægisgengi, Bandaríkin nummer 2, Indland nummer 3. Þannig að, og svo náttúrulega mörg Afríki minnis að rísa upp, þannig að ég held að það sé alveg rétt en það mér hvað lönd sem að berjast fyrir lýðræði í heiminum og líta á lýðræði sem leið til hagsaldar og velferðar fyrir mannkynnið, hvernig á það má það vera að 80-84% heimsins sé undir 15% eða 10%. Það gengur ekki upp, það ekki sjálfbært. Herru, Hilmar Þór, takk fyrir að koma hérna við rauðaborðinu á leiðinni heim til Akureyrar. Takk fyrir. En ég sitt hérna áfram og við að reyna að skilja þetta samfélag og heiminn sem við lifum í og kannski okkur sjálf í leiðinni. Það næsti kafli eftir augnablik. Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin.is